English-Tagalog, most common words used. Father, ama. Father, ama. Self, sarili. Self, sarili. Build, magtayo. Build, magtayo. Near, malapit. Near, malapit. World, mundo. World, mundo. Mother, nanay. Mother, nanay. Their, ang kanilang. Their, ang kanilang. Point, punto. Point, punto. Animal, hayop. Animal, hayop. Again, muli. Again, muli. Try, subukan. Try, subukan. Picture, larawan. Picture, larawan. House, bahay. House, bahay. Kind, uri. Kind, uri. Light, liwanag. Light, liwanag. Went, nagpunta. Went, nagpunta. Change, pagbabago. Change, pagbabago. Men, mga lalaki. Men, mga lalaki. Ask, magtanong. Ask, magtanong. Why? Bakit? Why? Bakit? Act, kumilos. Act, kumilos.